Коронавирус яржар бахьана долуш Оьрсийчохь уггар хьалха буьйсанна дӀасалелар дихкина Нохчийчохь. Республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дийцарехь, адамаш, машенаш дӀасалелар сацош ду республикехь сарахь 8 сахьт даьлча Ӏуьйранна 8 даллалц. Зазадоккху беттан 3-чохь дуьйна юкъаяьккхина и раж маца дӀайоьрзур ю дуьйцуш дац. Цул сов, оханан беттан 5-чохь дуьйна доза тухуш ду республике чуйолчу транспортна а, адамаш чудахкарна а. Цуьнца цхьаьна Нохчийчу цӀа бахка луучарна хьехар дина Кадыровс, иза дан деза оханан беттан 5 де тӀекхачале аьлла. Нохчийчохь пӀераскан дийнахь дуьйна юкъаяьккхина раж йохийнарш жоьпе озор бу Ӏедалша аьлла дӀахьедар дина парламентан гӀантдас, республикерчу оперативан штабан куьйгалхочо Даудов Мохьмада. Цо дийцарехь, бакъо йоцуш ураме араваьллачунна гӀуда тухур ду, ткъа машенаш дӀахӀиттор ю гӀудан меттигашка. ДӀадаханчу дийнахь буса Нохчийчохь коронавирус кхетта хилар гучудаьлла кхин а шина вахархочунна. Цу кепара карарчу хенахь Нохчийчохь и цамгар кхеттачу нехан терахь ду 36. Царах 12 стагана коронавирус хилар тӀечӀагӀдина лерринчу лабораторешкахь. Нохчийчоьнан могушаллин министро Сулейманов Эльхана дийцарехь, дарбан цӀеношкахь болчу дархойн хьал юккъерчу барамехь ду. СадаӀарца халонаш хьоьгуш ю 16 шо долу цхьа зуда. Иза тӀетесна ю нуьцкъала садоӀуьйтучу гӀирсан. ГӀалгӀайчохь гучуваьлла коронавирус кхетта дуьххьарлера вахархо. Республикан Ӏедалша чӀагӀдарехь, карарчу хенахь цуьнан хьал доггара вон дац. ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Калиматов Махьмуд-Ӏелас дийцарехь, Москва дӀахьажийна коронавирус кхетта хила мега аьлла шеко йолчу кхин а ялх вахархочун анализаш.